Gracias por venir. Antes que nada, van a deciros unas palabras aquí, Patri, explicando un poquitín de qué va todo esto y para qué causa el dinero, ¿vale? Pues muchas gracias a todos por estar aquí. Y nada, somos de la asociación Gatos de Mieres, dedicámonos a intentar dar la mejor vida a los gatos que están por la calle. Pues recogemos urgencias de gatines atropellados, de gatines envenenados, camáis que están por ahí abandonados y damos a los gatinos en adopción. No tenemos sitio para tener a los gatinos, tiramos nada más de casas de acogida, que también. Un par de ellos. Y nada, no tenemos tampoco ayuda del ayuntamiento ni nada en general, entonces nada, vamos tirando de la ayuda que nos dais todos los que estáis aquí y los que no están ahora mismo, pero que siempre colaboren. Y muchas gracias a todos por estar aquí, gracias por organizarlo todo y nada, que podamos ver otra vez en lo mismo. Pues nada, si queréis podéis poner dinero bajo de suches que hay por ahí, tienen lotería, calendarios, alguna cosa más por ahí y bueno, y la presencia. Muchas gracias igual. Voy a empezar tocando un tema o dos ahí y luego voy a ir presentando a la gente que va a venir, que vamos a tocar unos cuantos, a ver si os gusta, ¿vale?
al primer invitado de la noche. A ver, vamos a cantar unas canciones de Stonecutters, un grupo así de punk más cañero, pero bueno, hacemos un poco en plan country, punk, folk. Sí, no, usa. Hay que echar un poquitín de tiempo en los cambios entre montar uno a otro, pero bueno, nos apañaré. Sí, ¿no? Sí. Ahora tocamos la cosa, la cejuela, no la cejilla esta. Por postureo. Espera, déjame buscar. Es un poco la mía. Mejor, para lo mal que toco. Sube el volumen ahí, ¿tú no tienes volumen?
más fuerte, pero igual con una poca. Es mi burro. Volumen, tío, volumen. Ahora, no me dio volumen este. Quiero lo topa, Sí, sí o no. Ahí, tanto deja el afinador y luego. Claro, está el afinador. Lleváis toda la tarde afinando para nada, tío. No, pero sí, de móvil. Déjame el manual. Así va a andar. Ya está afinado. Vale, da, ahí ya. Took it in so lost in the sound. Monsters too high on the mysteries. Here looking for anyone. So you're waiting. We sound the fruit of the house. Screaming, trying to double. It's mine, that's the frustration. I'll carry out my revenge. I tore my spell like prison. As long as you burn in hell. Only one here so confused. I'm trying to become so powerless. I'm no longer fighting. I gotta put out on the streets now. I'll carry out my revenge. So I am mine as a prison. As you burn in her. Complaints, sweet on my tears unto freedom. This pain is like a hot knife in my heart. When it's a fate, it's all really here, there's a pain. Sorry, I'm bad at this life. I'll carry out my revenge. I tore my spell like a prison. As long as you burn in hell, oh yeah.
gatos dan estas versiones acústicas que cambiamos un poquitín, no se parece nada a lo que hicimos, pues bueno, mola más. Tocar en acústica. Con los hijos bastardos de Johnny Lang. Ponéis perros para los gatetes. Eso es. Vale, les echo aquí. Hombre, este tienes canciones, ya está, vale. Sí, eso. Espera, que se me vea una cosa. ¿Tienes que decirlo primero? Sí. A ver, una cosa. Los gatos que están ahí en la pantalla son de los algunos de acogida. Bueno, son los de acogida. O sea, si alguno llama la atención un gato de estos. Así que si os animáis, ya sabéis, ¿vale?
Todos, están por aquí ya los jodidos. Ya me tienen músicos. ¿Cuál era el segundo? 3. A ver si técnico, me cago. Sí, esta funciona. Hola, somos los hijos bastardos de George Irán, estamos de luto, respetáis nuestro dolor, por favor. Está muy reciente la cosa, la familia no recibe, ya os digo que la familia no recibe. Vamos a desgranar un poco de nuestro repertorio latinoamericano. Nosotros tenemos un repertorio muy amplio, siempre canciones de otros. Parece fácil, pero hay mucho de elegir. Hacerlo bien, luego hay otra cosa, eso ya es otro asunto, pero tenemos una parte latinoamericana, de canciones latinoamericanas. Y entonces hoy, como este es un sitio así cultureta, pues vamos a hacer la parte latinoamericana. Esto dice así, ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ay, ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Tus pies dejaban la estela, se escapaba tu saya, buscando la verde raya. Al ver tu tallo tan fino, las cañas azucareras se echaban por el camino para que tú las moveras como si fueses molino. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí, oh la mano. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí, Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Tus senos, ay, tus senos carne de ano, tu boca una bendición de guanábana madura, y era firme tu cintura, caliente de aquel danzón. ¡Dale, Michel!
después del amanecer, que de tu lado me lleva, y yo sin saber qué hacer, de aquel olor a mujer, a mango y a caña nueva, con que me llena hasta el sol caliente de aquel danzón. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. Ponme la mano aquí, Macorina, ponme la mano aquí. ¡Sacado! Gracias, amigos. Gracias. Macorina, aunque parezca, suena puertorriqueño, pero está escrita por un asturiano. O sea, que ojito de pacho. Y la popularizó la increíblemente inigualable Chabela Vargas. Y de ahí de Chabela Vargas y de cuando Alfonso Camín estaba por Puerto Rico, vamos, es como yo que yo vengo a la locura, y vuelvo de cultureta, y empecé a cortar aquí movidas de literatura y de, ¿sabes? Con todo el respeto del mundo para los culturetas, para los que veis. Yo espero que salga la película, ¿no? Que bueno, que de ahí del exilio en Puerto Rico vamos a pasar a Argentina. Esta canción tiene casi 100 años. Bueno, pues en vez de Argentina vamos a ir a Cuba. Mitchell quiere tocar una cubana, entonces vamos a tocar... Vale, sí, vale. El orden. Imagínate cuando tocamos 3 horas, o sea, tocamos 5 minutos y ya nos liamos con el orden. Cuando tocamos 3 horas, pues vamos a ir a Cuba, esta canción, y es un bolero que popularizó José Tejedor, no el gaitero asturiano, sino el cantante de boleros cubano. Y dice así. Si las leyes de los hombres me condenan y a vivir sin querer me castigaran, en silencio de arrastrar esta cruel pena por poder acariciar tu linda cara. Y aunque digan que eres amor ajeno, sé que nunca tus labios me han mentido, que tu vida me das todo lo bueno y te quiero como nadie me ha querido. Tú serás mi amor inolvidable entre los dos, jamás vendrá el olvido, y aunque existan abismos insalvables, tú serás mi sueño prohibido, aunque tenga que pagar con llanto eterno el delito de haberte querido. Díselo. Serás mi amor inolvidable entre los dos, jamás vendrá el olvido, y aunque existan abismos insalvables, tú serás mi sueño prohibido, aunque tenga que pagar por tanto eterno el delito de haberte querido.
gracias, amigos. Gracias. Ahora sí, vamos a tocar una argentina, ¿vale? ¿Me parece bien? A ver lo que pongo en la libreta, porque estoy en una libreta. No os olvidéis que hay calendario, lotería, buches para apoyar a la asociación de los gatos de Mieres y que hay muchos gatinos esperando un hogar. Porque estamos en misa, no pueden decir ¡los gatos! ¡Hogar para esos gatos! Sí. Estamos en un bar igual, o sea, podéis hablar y no atender a los que tocamos, o sea, ¿sabes, no? Pero no os olvidéis de colaborar con la asociación de gatos y de coger alguno de estos gatinos. Mira qué cocina más guapa. Que te dejan sofá hecho unos zorros, pero da igual. Son muy cariñosos, están mucho más. ¿Qué era? Vale. Casi 100 años contemplen a esta pulpera de Santa Lucía. Era rubia y sus ojos celestes reflejaban la gloria del día. Y cantaba como una calandria la pulpera de Santa Lucía. Era flor de la vieja parroquia, quien fue el gaucho que no la quería. Los soldados de 4 cuarteles suspiraban en la pulpería. Le cantó el payador mazorquero con un dulce gemir de vihuelas. En la reja que olía a jazmines, en el patio que olía de almenas. Con el alma te quiero, pulpera, y algún día tendrás que ser mía. Mientras suenan las noches del barrio, las guitarras de Santa Lucía. ¡Ah! Llevó un payador de la valle cuando el año 40 corría. Ya no alumbran sus ojos celestes la parroquia de Santa Lucía. Levantaron las trompas de rosas a cantarle vidalas y cielos. En la reja de la pulpería los jardines lloraban de celos. Y volvió el payador mazorquero a cantar en el patio vacío la doliente y postrer serenata que llevabas el viento del río. ¿Cómo estás con tus ojos celestes, oh pulpera que no fuiste mía? Como lloran por ti las guitarras de Santa Lucía. ¡Ah! ¿Dónde estás con tus ojos celestes, oh pulpera que no fuiste mía? Como lloran por ti las guitarras de Santa Lucía. Como lloran por ti las guitarras de Santa Lucía. Como lloran por ti las guitarras de Santa Lucía.
Gracias, amigos. Muchas gracias. ¿Cerramos o queréis más? ¿Queréis otra? Una más, ¿vale? No, porque aquí tenemos... Hay carpeta ahí... Como nos liemos aquí con los Georgie Dan, podemos pasar aquí bastantes veranos. Esto era una cumbia de origen. Al fondo se ha abusado, que los tiempos han cambiado. Está usted muy atildado, un poquito apasionado. Antes se bailaba swing, boogie boogie gigaboo, pero todo eso pasó y esto es lo que sucedió. Pachuco suave baila la rumba y le zumba, baila guaracha sabrosón, el botecito y el danzón. Pachuco suave baila la rumba y le zumba, baila guaracha sabrosón, el botecito y el danzón. Sábado en la noche yo me voy a bailotear con mi linda pachucona, las caderas a menear. Ella lo hace muy de aquellas cuando empieza a guarachar, al compás de los timbales yo me siento petetear. Pachuco suave baila la rumba y le zumba, baila guaracha y sabrosón, el botecito y el danzón. Pachuco suave baila la rumba y le zumba, baila y guaracha y sabrosón, el botecito y el danzón. Guaracha sabrosón, el botecito y el danzón. Pachuco suave baila la rumba y le zumba, baila guaracha y sabrosón, el botecito y el danzón. Cuando llegaré, puedes cantar conmigo. Cuando llegaré, cuando llegaré, cuando llegaré, cuando llegaré, cuando llegaré, cuando llegaré. Muchas gracias. Gracias a la locura, Víctor, por invitarnos, a los amigos de los Gatos de Mieres, por la tarea que hacen. Gracias.
Déjame la funda esa que tienes. Buenas noches todavía, que ahora va a venir una parte virtual del concierto. Algunos no pudieron venir y entonces nos regalaron unos vídeos para que los veáis igual, vamos. Entonces lo primero, ¿tienes lo preparado? Bueno, primero va a hacer un vídeo Liliana, ¿no? Liliana Castañón, que nos deja aquí un tema. Hola, buenas tardes. Nada, aquí estamos mi amigo Zuri, ya veis que lo estoy sobornando para que se esté aquí un poco quieto, porque si no, no hay manera. Y nada, darles gracias por contar conmigo para esta colaboración tan importante, que espero que se recaude muchos fondos para estos amigos nuestros que son los gatos. Y nada, voy a dedicaros una canción para vosotros y nada, una pena no poder estar ahí presencialmente, pero bueno, la situación lo requiere, tengo que ir a cantar a otro sitio, que no podía faltar porque, bueno, hay un concurso. Entonces, nada, espero que os guste y nada, lo dicho, muchas gracias por contar conmigo. No creo que mi amigo Zuri aguante toda la canción aquí, porque ya se quiere escapar, pero bueno, vamos a hacer todo lo posible. Muchas gracias. Dicen que Asturias ye fea, que non para de llover. Yo digo, siga lloviendo, y Asturias que guapa es. Si non estamos bronceados como los de otra región, aquí andamos bien llevados, o morenos del carbón. Non sé por qué non figura en el escudo de España la Virgen de Covadonga, la piquiñina y galana, fue la que ayudó a Pelayo a echar invasor de casa, dando y prestigio a Asturias, haciéndola respetada. La Virgen de Covadonga, dice ya la del Carballo, vamos, ponemos de acuerdo y dai a Asturias traballo. Hay que ponerse para arriba y pusiar per la región para demostrarle a todo el mundo que Asturias y lo mejor. No sé por qué non figura en el escudo de España la Virgen de Covadonga, la piquiñina y galana,
Espero que os haya gustado y nada, nos vemos en la Yocura. Un besín a todos, gracias. Sí. Sí se oye. Podemos cantar sin él, también se va a oír. Bueno, pues aquí estamos esta tarde invernal, pues en sofito con los gatos de Mieres, los nuestros gatinos de Mieres. Y bueno, sintiendo a estos músicos de la casa, a Liliana Castañón, que lleve en mi gremio, de la tonada asturiana. Y bueno, yo os voy a cantar unos temas de tonada, y el que voy a hacer no es tradicional, fícelo yo. Además es que viene muy pal día, porque titúlase La Invernada. Entonces vamos a ello. Sí. Ya llegó la invernada, ya cielo la montaña, dibuchando la enramada, dibuchando la enramada. Ella te dice te quiero, ella te dice te quiero. El querer llevó el agua del deshielo. El querer llevó el agua del deshielo. Ya está. De cortina, No hay estribillo. Muchas gracias. Bueno, pues aquí tenemos a Eva, que es una grande. Vamos a ver si me acompaña aquí una canción a la pandereta. Y este tema que lo cantaba Diamantina Rodríguez. Diamantina, ¿sabéis quién es, no? A ver. Un clásico hace nada en vida de la tonada asturiana, que nos dejó va poquísimo, y del que precisamente Liliana Castañón aprendió mucho de ella. Tuvo ese privilegio de poder aprender de Diamantina. Pues este cantar lo cantaba ella, que el que me cortese a mí. ¡Hala! ¡Esa Eva! El que me cortese a mí, nin de Sama nin de Ubrieu, que de la rica ribera y trabaja en el barreu, sí. Cuánta ya que vas y vienes, la cuesta subes y bajes, y
y ahora todos sabemos que te dieron calabaces, sí. Los amores que tú tienes primero van a tu casa y después van para la mía a contarme lo que pasa, sí. ¿Y pa' qué vas a llevar al río de Manzanales? ¿Y pa' qué lleves jabón siendo tus manes cristales? Sí. No tengo moto ni quiero, ay Señor no me castigue, uno que me está queriendo, permita Dios que me olvide, sí. ¿Y pa' qué vas a llevar al río de Manzanales? ¿Y pa' qué lleves jabón siendo tus manes cristales? Sí. Gracias. No sé si cantar otra, ¿de qué crees? Sí, bueno, cantaremos otra, y son cortinas, tampoco pasa nada. Hay un tema que lleve aquí, de Les Cuenques, a ver si lo reconocéis, que probablemente, no sé si os suenan estas canciones, de haberles escuchado en casa, sentido a los vuelos, o bueno. Esta ye, déxame pasar que voy. Déxame pasar que voy. Déxame pasar que voy. Quiero vaciar a la mina. Quiero vaciar a la mina. Tengo a un hermano enterrado y quiero salvar la vida. Aquel hermano y madre que siempre fue un gran minero, tengo de salvar la vida, o si no, de pena muero. Gracias. Muchas gracias. Vamos a la locura y a los gatos de Mieres a ver si Discord viene tremendo. Muchas gracias. Todos que estáis ahí en la locura, caleciendo, encantados de la vida. Yo no puedo estar de cuerpo presente hoy ahí, pero no quería yo perderme este evento por nada del mundo. Entonces estoy aquí acompañada por uno de los gatos que viven en esta casa, en este caso es Ron. Ron, saluda a la afición.
Y díjome Ron, no, te arremagas y aprendes una canción que me gusta a mí, que se llama Todos quieren ser ya gatos jazz, de los Aristogatos. Digo, pero Ron, es que esa no me la sé. Hizo lo mismo, se chupó la pata y dijo, te la aprendes y punto. Pues nada, me la aprendí para cantarla hoy aquí en este evento, porque este evento, ¿cómo es de fundamental este evento? ¿Cómo es de fundamental que dejéis ahí unos perres? Hay que dejar unos perres, porque esa gente de Asociación Gatos de Mieres quieren cuidar a los animales, pero los medios tenemos que aportarlos todos. Hay que apurrir ahí perres y si podéis adoptar una gatina o un gatín y llevarlo para casa y cuidarlo para toda la vida. O sea, no está pagado. O sea, no tenéis perres para pagar todo lo que ese gatín o esa gatina os va a devolver en forma de amor. ¿Eh? ¿Quién no necesita un poco de amor? Pues nada. 3-4 gatos por casa te lo solucionan todo. Ya está. Bueno, pues nada, sin más dilación, voy a cantaros esta canción de los Aristogatos que me mandó Ron a mí aprenderme para cantar en este evento. A ver si os gusta. ¿Cómo me lo agradez? Marchando, ausentándose. Bueno, vamos allá. Todos quieren ser ya gato jazz, porque ellos son de los que más saben sincopar. Todos quieren ya tocar felino jazz, la música suave quedó atrás. Todos quieren ser ya gato jazz, porque ellos son de los que más saben sincopar. Todos quieren ya tocar felino jazz, la música suave quedó atrás. Se escucha buen jazz, no ambición, no más ritmo sabroso. Ya cuadrillas no hay, porque en la actualidad impera el jazz. Muchos solo son burda imitación. Pues, Ron, me la estás ligando. Lo cojo donde lo dejé. Muchos solo son burda imitación, pues solo saben hacer ruido sin coordinación. El jazz se debe improvisar y sincopar, para eso solo sirve un gato jazz. Ron, chiqui. Por eso todos quieren ser ya gato jazz. Por eso todos quieren ser ya gato jazz. Cuando llega la mañana, sale cantando la noche desde el río de Valderrama. Sale cantando la noche desde el río de Valderrama. Adentro puro temblor, el bombo con la baguala, y se alborota quemando verle chispear la guitarra. Y se alborota quemando verle chispear la guitarra. Lucero celito, brote del alma, ¿dónde iremos a parar si se apaga Valderrama? ¿Dónde iremos a parar si se apaga Valderrama? Si uno se pone a cantar, un cochero lo acompaña, y en cada vaso de vino
ruge el lucero del alba. Y en cada vaso de vino tiembla el lucero del alba. Samba del amanecer, arrullo de Valderrama, canta por la medianoche, llora por la madrugada. Con la multitud de fans, la fan número 1. Bueno, esto era una cosa que teníamos pendientes de 2 años igual, o 1 año y medio, no sé si lo sabréis. Pero este debut iba a ser un 15 de marzo, me parece. Fue el COVID. Justo el día que empezó Todo el mundo toda la sabe que movida. fue el COVID. Así que tuvimos tiempo de ensayar, sí, cierto. No como con Belén. Que fue hacia Santo María, pero bueno, salió. Bueno, la primera canción que vamos a hacer ya la última que incorporamos así corriendo, porque es fácil, dices, bueno, esto, el yeto fácil, la que dio los problemas soy yo. La primera vez que la canté fue hace 11 años, que fue cuando nació el MIFIB. La canción se titula Cuando Pedro llegó. La ilusión se hizo latido y el latido un garbancito en mi interior. Poco a poco el garbancito tuvo dedos, labios, ojos, corazón. La inquietud golpeaba el nido, culebrillas en el vientre de mamá, y la resta de los días fue sumando vida contra la ansiedad. Hubo fiesta en las flores, se inundaron los cauces de todos los ríos. Al unísono todas las voces hablaron de amor. Se brindó en las tabernas, se encendieron faroles en pueblos perdidos.
ilusión cuadró su rumbo, la cabeza entre los pliegues del amor, rompió en luz un mes de junio y el tic-tac del mundo dio su aprobación. La ilusión cumplió sus cuentas, del latido a la caricia del dolor, la mirada que despierta guarda en su inocencia todo lo que soy. Hubo fiesta en las flores, se inundaron los cauces de todos los ríos, y al unísono todas las voces hablaron de amor. Se brindó en las tabernas, se encendieron faroles en pueblos perdidos, y las musas brindaron canciones cuando Pedro llegó. Y las musas brindaron canciones cuando Pedro llegó. Si no canto lo que siento, me voy a morir por dentro. He de gritarle a los vientos hasta reventar, aunque solo quede tiempo en mi lugar. Si quiero me toco el alma, pues mi carne ya no es nada. He de fusionar mis restos con el despertar, aunque se pudra mi boca por callar. Ya lo estoy queriendo, ya me estoy volviendo canción, barro tal vez. Y es que esta es mi corteza, donde el hacha golpeará, donde el río secará para callar. Ya me apuran los momentos, ya mi sien es un lamento. Mi cerebro escupe ya al final de la historia.
Si quiero me toco el alma, pues mi carne ya no es nada. He de fusionar mis restos con el despertar, aunque se pudra mi boca por callar. Ya lo estoy queriendo, ya me estoy volviendo canción, barro tal vez. Y es que esta es mi fortaleza, donde el hacha golpeará, donde el río secará para callar. Si no canto lo que siento, vamos a cambiar un poco, voy a cantar en inglés, voy a intentarlo. Marry You. I don't know you, and you don't know me.
las noches nomás se le iban puro llorar. Dicen que no comía, nomás se le iban puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Como sufría por ella que hasta en su muerte la fue llamando. Dicen que por las noches nomás se le iban puro llorar. Y dicen que no comía, nomás se le iban puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Tanto sufría por ella que hasta en su muerte la fue llamando. Que una paloma triste muy de mañana le va a cantar, y a la casita sola con sus puertitas de par en par. Juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía espera que regrese la desdichada. Aburrimos más. Que estabais muy animados todos y empecé a cantar estas penurias. Esta canción vamos a dedicarla a la gran Almudena Grandes.
que estáis escuchando, los que vinisteis a cantar, adoptáis un gato, ponéis un gato en vuestra vida, digo voslo yo, que yo os tenía miedo y ahora ya otro fillo mío, ¿a que sí? ¿A que es tu hermano? Tenéis lotería y calendarios y muchas gracias por la gran labor que hacéis los amigos de los gatos de Mieres. Un aplauso para ellos.